Baju kelambi iban bisik dua bengkak, siti belanga pandai, lalu siti belanga pandai. Baju kelambi tiga nak cara tenun sungkit. Baju kelambi iban bengkak siti ari pengaya bengkak baju asa iban kedulu kelia. Sebedau bangsa asa bonyo ngemuan temadun kediri empu ari kelia. Sebedau bangsa asa pabonyo ngelala kain kebaik dagang menolua baka China dagang kain Arab. Bangsa iban bangsa asa dayak kedulu ngemuan tenun kain kediri empu. Nitik kebenaran bangsa rimpai cukup temenggah hati kepesakap daya bangsa iban siti bangsa Papua bonyo kejauh dulu hari semua teh banding bangsa asa kebukai.